on me malia ngang po o foi wo le vaso ya mai foi o lau sau sau foi le sa dua va seru ya te fili ya ngana o mo umia ya la voia te fili o ia le so mai o ia le le a nga ia tu e tiu te ile se fulu na nei tau le ono ba ve o tai au o ia o ia la fa fon mai la fa malo longa o ya la kan ya kalau fa kulo ko ofisa malu mai ne pa ko pule ia se ngari ai na poje ya le lo ho ko lo ye kongo o le ofisa sala kalau fa ku ni kaya fo ka ko dia de lo fa malenga le yo le ko yang o kalau palen ka ngalo ngo malu le malo na pa kia ia o po ya wala vale ka un feinga ka yo vo kai wa mo de ves yo pe paura me ale yo nga pa kia nga i malo i le aso maleaso ia o ko langa fu le ves o ko fa file mo la ko le fa ringe mo le ves ia pe o ko langa nga me pe le ma fu ma o de ingo me lo pe al me la que foi me o creo copy ma kuya nga yerte sorry es como ocupa ya es como ocupa ya ko le mo lo fa kai ngor kangu ya aru pe ngai nga pe ni ngaki wo ngai ko ulu mo ko fa senga nga me ngole ya va malo ku ye ni ka ya pa ka lo fa ko ya ki ya a fa mo yo ka ko ku de pai nga malo lo ye ya mari ku lo nga yen malo ho fa ku ko ya wa vo se so ra fa ni ka ya o le nga la vol fi o go bien ni ya so sa so fu mo ya ka lo fa ku mo ya o se so la fa wa ti o va nga yo le ku pu moni o ni ala fa me ka ya i fa ngo nga i me manga ku ya i ka kala ba ya na la wi si no fa le ko pe la lu si la so ya o ge kalo ya be se ngane moni ya fa o ni si wal fa mai ngo wa fe ala ba ko mala wa i ku la ngan mali ya nga pa mai se ma fa la pa nga le nga le li ya inga lu ta fa pe o fa ya inga ya fa yo se mai ma pele ya lo fa nga yo nga ya fa mai se ma fa nga pe ya nga li bo se mo fa nga mau o le wa ku wa fo ni yo la ngai le o la fa ba ya nga ka fo ida o se fa ko nga pe yo mai ma le o fa ko fa ya la ka la so le lo va ye ku ye le ngora iyo fa ko nga ka ra ye fa makua ka nga moni iyo ya wala ko fa mal puro ko po ka va ya kilingi veo ka va ya kilingi ko ya la si solo fangua wala ki va iyo ko ya la si solo fangua malanga o fu puru foi le fa ngoa pe ka si me po la ke u le puru ngal ko ale mo ki gona ya le lo fangua ka mari wa fa ku muinga i fa mangyanga ya lai fa mangyanga me ka ma fa lo langi ya le ne ko ya fa mangyanga mai le li yo ngol sa so ngwa ma yo ka ko wa ku la lo le ku fa ku pu fa hola mungi e u ko fi de me mo ka ku ma kiba le se mo kiba to ya ma kiba ri ola se de Esa fa ia ngel ka ulanga ngame la ngole. Kwa ya le sifale mali sifale. Ale alu la nga re. Ya ile mo wala se me mo waile. Me ka ringor suai. Ya o sala fa ima nge igu ku ko. E ke le lo fo. Mongi. Ya o le nga. Ya ba se fu wa pu fa ia wa ye. Nga? Ya wala se fulu ga va pe e foi. Ya e ola mai isi ka mai fai au ke le fa ko fa inga. Ai o keli. Wai keli pa mo yanga nga ye.
e pe vol mele fai el makua ala kai o kai sam Tá uma fochore vai mamãe, quem vai mas quem ele? Ah. É a coanga o sursam. Coanga o sursam. Eu kurang ngal mamãe, foi ngau kurang ai me fa penga. Eu anga tonga me pe por kan pat pala foi le pe a. A coanga ai ku de vai que la goma mama. Ah. Como quem ele mam quem vai se ku. Ora me ka mo ngala ka malo mo ka koso mo yo le upuale le ama. Abale, e telefone le nga le sami. Eu vou le EPP foi manua. Oh ya. Me coisi não me fale como. Ya, malo vai. O que quere que com vai a lo fa quere boca com pa anga uma. E ninguém já sei com anga mas singa lá anga. Ele ka kala vai. Ya, mo ia le que esqueme. O não for passar lá. Ya, puder winga anga le li. Ya ka ko pero ten ni ya so mang ya kel kiuke ya fa after te le lava manu ya fo le tai au ya ma me ngafo ya so fo ya ole na tulanga na pero ya datu fa talofa na mai ni so datu pa anga masani ya ilonga datu tu le datu langa le le tu e a fa talofa lo e fo e la tu lo mafuta mai lunga le datu Facebook page ya le wa fa yona ma mai le datu si fo ngol tu mo le langa le tu e le tai au ya o fo lo fam fa talofa tu ya tu to ma lo le sai ma lo fo ile lo su fa manga luenga ya le fo wa mata i le tao le la stofi ai o se I fa e mo ku ka ko tanga ne le tau la ngalo te va to le wa te no mai ta to le po te tau ya mai lo official ba tau ya wa fo ile no official lo fia ma no fo ile se tatu te no le talo tau mo va o Samoa fa mo wina lo fisa le tau li tula lima tu sfulu tau le stofi le sfulu a pelila lo lo lima o wingo le tau o savilo no tau polu lo fitia I pe Samoa ma fiela tinu ia ma timu ni so temi petai so va ngo pe ma ma le ea o lo tau to pe ma tu o Samoa pau tu o timu go ma fa lo fa ma lo si pe mo lo fanu o mo Samoa Alvainga I matu sifo fa le fa pia manono sa e sau te sifo ale pata o sa fata simbu anga ya te lefanga mo le so e a woni so teimu timu tolu va soloa e mamafa pupu inisio vaenga fa pene wila mafai tele e ono fa te tau savili no fuanga maumulunga Alvainga mo la so tau la so fareile o le a tolu va soloa nei timu Mo le motu sa la vai sa e matu sa e sa longa ga yatu sa laula matu sifo avau ya sau ma falalupo sau tia palaula lata ina yafu mo le so e a woi ni sa teimi e taulu va salai e mamafa e pu ini so vaenga fa pena wila mafai tili e ono fa te tau savili no fuanga maunalunga ala vai ga lau tele mo la sa fareile fa me la taulu va salai nei timu Talo tau mga te whale o Samoa, o au sua sa vili lo mtau polu lo a fia I pe o a sami o Samoa. Mai ngā te whale I mātu mo le soe angi lo mtau polu po sa vili mai sa e 15 kilomita I le tula. Pua hoa ma whātau tau sa vili teimi o timu ngā o ngālu e tasi le 2 mita le maunulunga. Mo tai ao, o le a angi lo mtau polu sa vili mai sa e 15 kilomita I le tula o ngālu e tasi le 2 mita le maunulunga. Vainga lau tele mo ngā te whale saunte angi le matau polu savili mai sae 15 kilomita le tūlai pua o ma whātau tau savili teimi o timunga o ngā lua tasi le 2 mita le mauru lunga malas whareile o le angi le matau polu savili mai sae e 15 kilomita le tūla o ngā lua tasi tesi le 5 mita le mauru lunga o le vainga I le tala o le tai whai mai le vainga le ai le o le mate tuina I le tatu tala o tai
Na sua tui le tai I le toi sfurtasi minuta I le lima le vaveo nei no winga o la sua tui pa moe pe le tai le fitu minuta te le sfurtasi le tai ao o le toi sua tui le tai le lima I le avia whana nei toi pe ai le lua sfuru lima minuta te ai le July sfuru ma le tasi. Good morning. This is your district forecast issued by the Samoa Meteorology Division. It's 5:30 a.m. today, Thursday, the 10th of April 2025. Situation. A moist easterly wind flow remains prevalent over Samoa with associated clouds and showers affecting the group at times. Meanwhile, a trough low pressure continues to lie to the north of Samoa. And we have a heavy rain of ice remains in force for all land areas of Samoa. And outlook for Bolu districts north to northwest, Falafaa, Pia to Manono, and also east southwest. For today, the weatherman says cloudy periods of isolated showers, brief heavy force in some areas, and few thunderstorms is expect gusty winds over highlands. And for tomorrow, Friday, some isolated showers for the big island of Savai'i district, east to north, east Salilonga to Salaula, northwest Avao to south Lalupo, also south Palauli Lanta to Nayafu. Today, cloudy periods with isolated showers, brief heavy force in some areas, and a few thunderstorms. And expect gusty winds over highlands. And tomorrow, Friday, we'll have some isolated showers. Let's have a look for the marine forecast for country for today as issued at Thursday. Today, 5:30 a.m. the 10th of April 2025. This is valid until midnight Thursday. Situation and moist easterly wind flow continues to affect Samoa marine waters and northern marine waters. For today, easterly winds of 15 to 25 kilometers per hour, poor visibility in Casti. Winds during showers, waves of 1 to 2 meters. And for tomorrow, Friday, easterly winds of 10 to 20 kilometers per hour, and the waves of 1 to 2 meters high. Let's have a look for the southern marine waters. The weatherman says today easterly winds of 15 to 25 kilometers per hour, poor visibility in gusty winds during showers, waves of 1 to 2 meters. And for tomorrow's Friday, easterly winds of 20 kilometers to 30 kilometers per hour, waves of 1.5 to 2.5 meters. Today's times for Apia and also for the Samoa. It was high tide at 4:49 or 11 minutes to 5 this early morning, and expected low tide at 7 minutes after 11. High tide again at 5 o'clock p.m. in the evening today, and lower again at 25 minutes after 11 tonight. Okay, folks, that's your weather forecast and updates from the Samoa Meteorology Division. Thank you so much to the weather forecast, also weather office for providing our daily updates of the weather. They're 7 minutes away from the top of the hour. Leo to fitu minuto lo tōna tā leo le tu lai fitu. E le tau mātiko fia au le lei. O le aso don't feel night. Yeah. As don't feel night is 10th of April 2025. Le anga tu le tatu fa fianga le ma tali ai tatu telefona o sira fa na tu va anga tau nei o le tise fa so mo le so e le tise fa so bla so tofis fulo aprila lu o lima pa lisa fina ma le fanga fina i le taiao valu le taiao le ono o lo winga o le o to tasili tu la le to on pe tu le pe mutia tu le tise va anga nei le o le tau o le palisi fina o fiaisa va anga o vai lo le pe tu le ele tu le mantu le tu pa pe senga yo fiti ala mangoto mo ala fua ulu lo loa fale lau niu tanu mapua se vaengo alisa ma leo puni pa alisi se vaengo mtotua pa ula haiti ma se vaengo vai moso o le leida malosi o le fanga se vaengo sina a fia vai pampa pa ala
o vai lo le visa tu lo filofi tau sangi a polima fo pale a puno mo no te sama tau si fanga fale la tai o pata fale la tai ma tanofu sa mai o me te fa le pale te malala pale a se la sa fa to te fanga manu sa vai nga ngai fo vao me tau tu fanga se le bo muta me sa mo sala mo mutai o se vai ngo sa na pu se vai ngo alisa se vai ngo fasto uta se vai ngo fale si uta ma se vai ngo lo tsoa o leina malosia a fia la fia finai le talo no le anga yatu le tulas fululua o le petrol fida mo le industrial fida e la voi la mo le fale o stand by fida ya la o fida o le atum fa yatu tatu odanga te fa fosia le tisa stay mi va le sa le mu tonu o te mi fa tu reina mo le tisa ma lo si fa polo klamina le ngata ilea ai a fa la nga fatia le tisa so sonia tu e ono le a fia ia nisio tatu nu ma fioanga te mi fa tu reina ma le a fa wina le unanga uno le mo tsiatu so tai mai tatu va nga le telefoni mo so fa mtlanga ia po o le fa mai o ino o vaenga e pei ona ta o lunga telefoni o le fitu to le fitu lo fa fitu to le fitu lo fa ma le fitu lima olu o fatasi fitu lima olu o fatasi. Power reasoning schedule Thursday the 10th of April 2025 affected feeders. Balisa feeder and Lafanga feeder from 8 a.m. o'clock this morning to 6 p.m. Those are the Beach Road feeder industrial feeder. It will be off from 6 p.m. to 12 a.m. midnight. Standby feeder, allow feeder 6 p.m. to 12 a.m. midnight. Areas that remain unaffected by any of the scheduled high voltage line outages will continue to receive power as long as the electricity generation capacity allows during this period of power rationing. The EPC team will actively monitor generation levels and work to safely restore services as soon as possible to all affected areas during each scheduled period. Please refer to the list of the villages above in the Samoan versions for more information. Call or text us at 777-3724 or 750241. That's the very important notice from the Samoa Electric Power Corporations for your information. And it is 3 minutes away from 7. Now let's get back to Samoa music. This is Ma'atulua band and the song called Salamomoni. And may vai fa salalonga le tu epi vai fa fianga so le matatu telephone. Toffee for the aingo Salamomoni. Fiata, a photographer to Lilo Tama, Amangala, Uanga Sala, who a joy fana for Wino, Wanga, Oi Sepanga, Semea Fainata, all it to in and out, Wanga, Imau. Fiana, Matasi ole nei olana, Umati ole aini wo Salamo. Taffy for le aino Salamo moni, Fiana ole nei olana, Emma nei ose fiata. Photographer to Lilo Tama, Pa'amangala, Uanga Sala, who a toy final for Wina Uanga. Leolanga Manaya, Malesua Malionaya, and Fainga, Ele I say Winga. Matelaida, Vanatu ile malosi, Aingalo hai matu amoni, Matoa o manatuane, Ina uola tona o oti. Taffy for le aingo Salamomoni.
fianga o le nei o lana, e mawai nei o se ufiata, e whatoa tu le ilo utama, pa amanga la la uana sala, ua tai whanau fo ino uolanga. Elo utama, alo fangia la uolenga. Ua uana sala, ile oile langi mauluma. Aua le toreta ua, a unei sa olutama. Ae avea ia, se tasua au ana. Tafia fo'i, e aringa usala momoni, tia fiana o le nei o langa, e mawai nei o se fiata, e whatoa tu le ilo utama, pa amanga la uana sala. Whaafafonga I Talofa le tu'eiki I lunga o anala leo 5 wha o amo, wha mo tasi o fitu tesi male wha, iwa tasi tesi male tasi, male wha mo iwa lua tesi male tasi. Malunga o le sino e, mai ngoa iai I lunga o le tu'eiki Facebook page, pale ala ata le malo le TV iwa, le silfafonga o Samoa, le tu'eiki. Talofa lava o talafou mo le nei tūlā. E iai ni so tu malolo ono atia se vaengo ala to se leni o le miliona. E mafua mai ona o le le mulitai whainga whaavai. O le whaongaina o se leni o le miliona. Na sauno ole minisitao tina me tamaitai a tina e wafio anga manga fisotai. Honorable langa aya ti e tu au tufunga. O le naunau ta inga lava ya manino le lei ripoti. Ya o nga tusa le lei maala fua o le miliona. Ma e le tu whawina le ofisa. E sa ili lava ia mautinoa o loo whaamahoni. Ia mo ia ngai kumalo ia le lape. Le ala fo inga pe e ngoki ai seisi vaenga o kupe. O longa whaakingoinga. Palme o le kalu sanga I kumalo po o fongo whaavai. Nga ia mangingo. Longa whaakingoinga. Ia ea le I li poki wal mea leo le e ngau le ofisa male makanga aduenga I li poki ia mangingo le lei ma muli I ka iala ia ma la fua o whakaonga e pe al mele a au maile li poki ua leo nga kusa ma le whakingonga o le se vai ngā kupe o le milion ia o mea la ngā e le mwhainku whau le ofisa e kakauanga mangingo ma sa ili po fa maongi ili fucking wala leo o asisinga ngei ma I sanga moli mawinga o lo fa maongi fucking ngol prokeki ya pe o menga ya ya mafuanga fa penga o le muli ta ia la fua o le ali ai fo se fa ale tonu ma to ai le fa amatu ina atu le seleni mo le fa atinongo poloketi le tu malo a muli ka ia le la fua o fa ka oko ia o nga kasi manga lue fa kasi maleli poki mal fa kingo nga olanga ai afa pe au mai bo esele mele wo fa nga ia ile ai le mal malama ia le makanga lue nga ma officer e o apenga ile o kikam lo yesi e sa wa eseme fa nga e kawala nga malama ma mo mia ile siki I menga fa kingo ia ngo fa ngo fiale O le vaiaso na te enei na siai e le te fono ma le komiti wha afoe le poloketi mo le manuio I tu malo le miliona I e tu malo e 5 se fulu ma le tasi. E lato poloketi sa mawhai o na whaatino. O le wha asoa ma sa ili se fina ngalo o sui o afio anga a wale puipuinga ma le tausia le lei o whanau. O le autu le o se wha antalatala noanga sa wha anga solo le vaiaso na te enei. Ale matanga luengo tina matamaitai, a tina e o afio anga maanga fisotai, male saufa inga o suyo nuu masui tamaitai, mo upolu masavai. O lea whaatala noanga, o se ilo ilongo le whainga whaavai mo le tausinga,
Ma pui ngā o whanau lua afe lua se fulu, i le lua afe tolu se fulu. Sa fula sia le mtanga luenga o tina matamaitai, le tūlanga o le soifua o whanau o loo iei nei i Samoa. E au fiai le tolu se fulu walu paseno tangata anu o Samoa whanau iti, mai le pepe se ia o atu i le se fulu whātau sanga. O tūlanga i soifua maloloina, o le mai ale leo a onga, o le puipuinga mai so o se itu ai ngā sawanga ma o onga tala whiangai. Sa whailo fo i le fiso o ta inga o tiute ma matafa ioi, o sui o afio anga, e alailia i le wha malo sia o whenga wha avae matu la fono, e afio anga ina ia malu puipuia, ma tau sia lile iei whanau. E whaafe siri sa ta iala iai le wha atala noanga, o lu itau ma whaafi tau li le tau singa ma le puipuinga o whanau, o awala o lo whaatino e fo ia i nei whaafi tau li malu itau, o ao ngā nei whaatinonga e whaititia e whaafi tau li malu itau, ma fiso ta inga la lata o tū la fono o afio anga, ma le tū la fono tau whaaufi, e puipuia ma tau sisia i whanau wa Samoa. O nisi o vaenga tau na mawhaio na whaailo mai e te itai o afio anga i whaatalanoanga sa whaatinoina, e au fiai, ua vale tu lima le tiu te whaanoto i whale o mātua, i le tau sisia ma le puipuinga o whanau. A afianga o fiso o ta inga whaatekonolosi ma le interneti. Tau ngā tā ma mawalunga le tau le soifuanga ma le tamau a inga o Samoa, wa le ngā whatia le tau sia le lei o whanau. Te a mātua a le mautonu wai whanau ma lo lātou tau singa malu, a o tuputupu wae. Whaatua tua nai ma le amana ia whanau, ona ua tele le taimi o mātua i ngā luenga. Le lava le silafia ma le tomaio i lātou o loo nafa ma le vaenga o whanau, pe a le ai mātua. Tu ua e whanau a onga ona ua le lava le tamau a inga o mātua. A afianga o whainga ma swinga mai fafo, e pei ona iai whaamunianga whaavai mo whanau. Na mafuli fina ngalo suyo afio anga e lango ai le fausia ino le tula fono tau whaofi, mo le puipuinga ma le tau sia o whanau ma lo lātou talitonunga, ia wha malo sia, le anga nuu ma le fiso o tainga o ainga Samoa. O leo te lenga o nei talanoanga ma suyo afio anga, o le wha mautu o le whainga whaavai wasi tula fono tau whaofi, e saonga le mu ma puipuia i whanau mai so o se tu ainga o sawanga, ma maua no tutusa, i au o nanga e malu puipuia ma tau sia i whanau. E tolu se fulu wafe le se leni wa mai a saini elfa ala patupatonga le Samoa to ke Lau Association Recyclers, e fesoso ania ele fa atinunga o ngā luenga alfa ala patupatonga. O le amatanga le vaiaso nei na saini ai le afionga le minisita o tina matamaitai a tina e o afioanga manga feso tai. Langa aia ti e tu au tufunga, ma le suyo le whaala patupatonga le tamaitai a Nancy Vito Alefosio. O la pisiunga lo ave iai le whaatinonga o le poloketi, ma o lo o tuni lo ai le atunoo. I le sini au tu ia whaamamalo tātou watunoo. Sa whai le matou campaign po le pilot le sa paletai a ngas fulu lua le na matou ave cages e awa i toina all types of plastics 1 to 7. After 3 months with told masina wa umana we se meo leong wafi 6,000 more than 6,000 kilos of plastics we were able to collect be ao mai mateli avena landfill o lo matou whaangala te minei po o lo house matou e ave whaangai recycle o le PET bottles o le whaapea e afoling o le ave Coca-Cola. So like I said, our goal is to divert from the landfill and to recycle either locally or to export overseas. So te le lava o lo fo ile masina lava nei o le a se fulu tasi communities, and we're happy to share with the media too. O le amato e au mai le waste o la pisi fate kolos. Es fu tasi la ia communities po no ia wa approve mai le MNRE matonga lo fatis mai MNRE mo le spread. O le afati no inga luenga le o le ngala pisi again o le go divert from the landfill. I recycle exports ia la pisi ia fa mai stato atnu. Ena o le paule fa afita o le lo fe ngai male asosi. O le lava le o me fe ngaluenga e fa ngai na mo le fa atinonga i le au ino la pisi. O le lava resources, so
tele foi sosani mane malo matato bloketi o le afsosani foi built up by mato equipment resources mana o mia ai ole challenges with the public watato atunu ole tamfai lea e sui le mindsets o tangata ia segregate lapis le watato le masani atato ta se lava lapis a ole tamfai lava ole alu foi ole tupe foi le fatu le watu ina mai le Ministry of Women ole folingo o te o tu ai I tu malo e file campaign male awareness in melo the segregation. If you go on our star page, we just launched yesterday ole weekend ole awina mata ole la pisile ole fangu maletini apa lima sene le fa pela soluono aperila ole afai ele mato male Coca-Cola mato partner ma Coca-Cola fa tai fo le mafo le allowing male space e fa nga ina ia fa ele fa la wilo ale ele na ole pau fo ide ole fa ala putsputsonga na sainia le la to matenga sa tu ina tu ile fiso so ane le mtanga benga o tina matamatai sa fa manuina fo il fa la putsputsonga le Salvation Army e pe ona ia ile la to seleni e silia malelua se furu wafe tala mai le Pasifika tala mai tonu o tonga o le so le taunu waile au malanga a niso minisita o le malo ni sila I tonga o le au malanga o lo te itaia e le sui palemia o le minisita fo I le vai fafo Right Honorable Winston Peters maniso minisita e to tolu o faipule le palemene maniso tangata fai ngaluenga le malo mai o atu I le fa se furu le au fai o le au malanga o na o lo o au fiai matai to alua fa pele vasenga o tusitala o le aso sifulu maletasi o le afaatino o mai funutanga masui o le malo tonga I mata upo lo o fietala noina e le o mautinoa po le atonu le aunga o le whainga malanga e peyo na ripotia le ofisa faasala lau ale matangi tonga o le pale mio tonga Honorable Dr. Aisake Eke malana ka peneta o le afa afeilua ia le taunu watu o le au malanga o le aso sifulu malelua o le ato italiwa le whainga malanga ale sui pale mio New Zealand mai tonga. Tala mai fiti, e wha se fulu tausanga o se lii o se tangata anu o fiti, wasilia male se fulu tausanga wa Maui New Zealand, wa maliu ina ua lavea ile no fua afi. O le nei wha alavelave maafua mai I se wha alavelave tau ta avale, ina ua feto aile ta avale sa wha afoe le nei lii male no fua afi. O le tūlai lua I la waule le asfaraile na te anei na tūlai mai aile wha alavelave, o le nei alii e swafa ya Saravin Singh mai kulukulu I singa toka. Wa whaeloa leo I New Zealand o lo whaanga solo ya la tau suenga I le nei mata upu. Wa whaeloa foi o lo ta pena le awina mai o lo na tino maliwi fiti e whaali wefwai. Talafona, manu ya tele fi au mga luengo le ne yaso. Whaafafonga I Talofa le 2AP I lunga o anala leo 5 wha o amo wha mo tasi o fitu tesi malifa iwa tasi tesi malitasi malifa mo iwa lua tesi malitasi malunga o le sino mai ngoa iai I lunga o le 2AP Facebook page palahala ata le malo o le TV iwa le si whafonga o Samoa le 2AP Ua whaafonga le tātou utinu I tātou telefo mai vai whanua pe on tāpiraina ma whunga nātou le tamatai a Martha tau mata whawai e le fwoi baianga le tai ao mai le tātou tutua a le 2AP o le siu whafonga o Samoa. Whatara whātou le tā whau e a mai se ia o le whaafonga mai o le tātou utinu I lunga o penga o whamatalanga le tātou social media le Facebook ma lo lava le ngā lurue ma lo fwoi le ono sai o tau whaiva matiute e le whaingo fie, le usu le kai au, ia meise I o tāpenanga uma, ia ma le wha moe lava, ina ia wha bena, ia o na maua se leni, ia wale tau singa o nei o tātou, a inga whatalo whātu. Whatalo whātu ia te oiolo e ngalue, lo wha upea ngā lue ngalo nei tai au, ba manatu to tele. O le nasa ngā lue ma le pōna pō, ia le lai e wha bena au, na wha oi pea ngā lue ngalo nei tai au, ya o folofu mfatala fatu tatu proclame de Talofa Samoa a foi o na te anga melunga le wole tele ma futa melunga le wala le taimi foi lo sa fai le mu
ua mai te wina foi le pisi le ua iai ma le poloka le kiute le lava la tau ia mai langa i mai le tu sifo le na mo mau mai ini sio tatou paanga o lo winga a feo le tanga i mai sifo ia fai malie fai le mulo sa ona o le ua mai ta foi ona iai le tūlanga le na ua i foi ia leisi tu sa watu waina o sui foi lunga o le awante o le nai te iloa iai se vaenga e tauona nati mai ai i le taulanga po o ni fuafuanga foi o le tai ao o le vero le ma se me foi le ua soli iai se tulafono ia o tulafono ma sani au le wala te linga soli ia o lo usau e kuku lo ngā kongo o le leina tosi fuana mai se mātou leina i le taulanga awa pe o taulanga la tau ia e te vai ai le vai inga na o le poloka ia a leo le na ia o lai ki vai a kua o lai ia au a matau na wha la ne ai luma o le awala tele le afi o le tāwale a lo mlino foi mai ia i tulafono o le tasina o sori ngā tulafono o lo wha lave i lunga o le awala au tu ia po le main road e le o iai se tulafono wa le foi na pe on wha manino e le vaenga voi le o emal tulafono au i tatu proklamen la ia le na vaenga ta ue au foi na manino ai lu tatu tinu av ta vale ai fai le mu fai mali mai lo sa ia ilanga i mai foi ia i le tau amateino faiva matiu te mga luenga o le tai au manatu te le la foi tatu tinu ia le na ua mautu mai ia i fale fai ngā luenga mo li mai le whana ua onga taha penanga o le tai au ia ele mawhai fo i ona whaangaloina le taha po inga nai tiram nai te mātua mtu tausi la tau fo inga ruenga o le pō le whala ma maula le muli la a o wha penao na whitalo loa i so tātua tinu i an whaiva mana tiute o as furu ona minute le wata ai le fitu le nei tai au natu o le ati u tātua ngātu si tātua wha whiawhianga ia sin tātua musika o le nei tai au ia au te loa langa o leua e whainga taha ia whainga kālanga fo i le fia Talofa mai so tātu tino o lea la lea la si tu atu la tātu wanoa le tātu toto o leua ilunga leina Talofa atu tātu toto ia pāwa ai ia langi mama malo se Samoa langi mita fu ia wa ia fo i e la usu ai nga ruenga ia Talofa mo ngava ai no fu foi in salole i tua e i pepe ma a i mani si vaenga i alu whakele aku na ko ofisa mat wenge se sa ai ya limba ya i sia talonglong fui le koa sa o leine fau kuanga ni kai au mo i ore foi pisi ma ko ni sa va e o ma wore pisi nga nga lawa le si fau kuanga ma nga ia lava va ayo ia fa po fonga mai la o pasia fa mole se ku i kuala ko pasi mala wala ta ku e pikila ko pasi cha o le lei ko sa va i mo wer me nga so ku le pasi e polo ka uma ia e wa e fa pe fo nga o piare pisi le go ye si nge sa va i ka e o sa nga wa o nga me so yo le fo nga gu e ma nga yo telefon ku nga va i mo ka e o i me yo ka vale ma mole kau fa fonga mai le ka wala wa kwa ka ko ofisa malu tu e ti kau wanga wa onde ho le ku po fala de la amol model au ave ka vale la po ai vangile malu la ku se ka ku ka vale te la ku la wala ko mai ma ko pe ya ai lo mo ngia la va so ma ko mo ku ngai sa va malo era va le fo ka o pide mu foi me uma ia lo fa ku ka ko pa nga uma ta lima kaya ia sunga ya sunga malo le se fo cho ke a vo le ma ke ba la ka ni so mo ya sang ia ko pa nga uma ole ka u so fa ia lo ko ke ya ku ia ka lo fa ko ya ko mo le fo ngi ka ya anga le de i ko fa le fo nga ai uma fa fo nga mai ta mo ngi ma ku ma ia o fa ku mo ko fa ka lo fa ko mo ko ia fa tai mari fa tai po fu ia para lang fa le skate ba ia va tai ni ma du ia telefone le yaso a le fo le tu e fa vo ti te lo fenga ia il mo tele se la fai ia okay ia ma ia la lo fa foi mo ka ko ofisa mat ia ni gato ia fa tai ia se ko ia vai ia se fo
Ia, mana ia le whamanatu le sunga ia tātou paanga na mal mo tele salafai. Au le whatalofa le tātou toto, le anga o le ua wa taunu ia le sao le tofa ia maui. Ia watalofa atu le ia maui, ia malo le ala usura le tai au le tofa maui. Ia, malo le seifua mania ma ai le tai au. Ia whapea whau le whaatalofa atu i le whaafonga mai mai le malo le tātou atunu ule nei fōi. Tai au fō e timu le steimi ai a lao fie le steimi ia ma lo le soifua le tātou atunu o leo te tau nuu mai lova ai tali loa lau vala au o fe o le vala au le peu te tau whaalongolongo atu sau mai sala fai ia o le tātou pānga fōi le nai sa sai a le alana fai o le ale mea watupu o le ka fai bai wale na whaatula utala i le temi pisi nei e te le fōi na maua tātou me fōi le lo le whaala lao le afilu mo le awala a le pisi a le fai mai sa o le le ia mea ngā le kupu kai au ni ia o kama fōi o pasi wale o le itua ia o tutua i lumo le mo le awala ma tua ia la tau pasese ia o te matua i whaasa o le whaase a lea o le tātou wala au le mai sala fai o le matua i tupua i nei o le mea le o le tūlanga le iai e polo ka le awala o pasi le mea le o le saua e ki nganga wa ai aku le ave pasi o le awala le ua pupungi e saua kufu e le e kule le ia le moa le awala e pe o le awala nga fai e longa kama pe a sau kuai e te sila fia o e vai o le tele au taimi e fai poka la mea malo le malo i la e isi taimi utuana o te fai e le tūlanga lea o ave pasi se i tautua nā malato e matua po loka le awala ia na watu lola ia leo isi ta avale fo i le tau fio la fia vavenga fia o lua kwa kipi ala ava kwa o saule pasi nga al paul me kula i mai o le tutupo i fala la ai o le fautuanga le to tu watu i ave pasi ai mai se lava pasi ona o pasi e la popo ta vale la popo ai sa o le lei al faciale o nei foltai o le na tupo e lo sa wa ku le awala afa pea o le pasi se le i e uma ko la ko ku ngale ma pupungi ko ya male awala a o le ki uma ta vale tu e fia pasi ale si tu ia o le fautuanga na tu watu le mamalu o ave pasi se ifa mole tau tu ana ai mai se lava te mi pisi o le awala o le tai au nei tu i tu ala pasi fa mole tau mo fai e tu i tu amale awala ai piki pe drop la pasi se ai se ifa sa watu sta vale ta lo falvala au oi ia o to ia lo se to tam fai mai ai fa tai tato vala au le mai sala fai ia sa le leila o le fautuanga fo le na tu ato tato por kalame ile mamalu ave pasi ia talofa tato valau talofa vai ia ngaba kangwa kula le saole la fionga ya mau ia fo manguia ya mau si ia le va ngo ku ka upu fa ya si sa o mase kulanga i meka ave pas wal memo ele o le pas o le ave pas wal memo ya ona ngopo si o na fo le va pe kalu si ai ni ya so ya wongi la vea mai sa pas ai ngalo ele o la kukura wala ele walu i ku le meka ku wa fa sala o le ka vale wa kaya yang kele lo le fa ngore pas ai le o sanga pas o puku sawa famo le mori afa o le ave pas o ke ngau le ko ai ngau le va fe lo mali ya ngau i le saunga le mu e wa le papela i kama i le ave pas le ko la khumala o pas se o lo kumalo ya ngamo le ko ngau bo le sia ka mo muanga mauima a le ka ngalu o le ka le kai mi vo fa me lo kai mi le te sawo me a pape ya ku puningi vai ka mai le we soli mai lo kaimi na ko wa amana ko le wala ya ko mala wala ala ku lo nga ko le per mele ke lo sa ngo ya pero le wala nga fai long kama ya o kera me sa wala long kama para sila yesi ko ele sa pas o pas ya le o kinga nga fa ka we se la un ku pu afer ku pe nga fa ka we pas ai vai kaimi na e ave pasi ya Kongo le wa sa nga nga o fe mercado pasivo nga le sa nga ka vai ia wa mercado ka bule lo ko ala wa le nga maliu mo sa wa ku lo nga nga ya
mau yo ngongu le kusa le wa foi kusa le makua mapua si ono le pasinga wa ngofo wa le ko fia wa ngofo me vole le nganga mau yo le aso o le aso nonu ka nge ongongu se o kala ngoa ngongu pe o ka vo le bo manga suile si pasi fia wa ile si pasi malo nonu ya manguia lau tai au ale ta fala ngako le ko malo si vai si fo nonu o fa fusina le vana fa lo ngoia lu fa mai o la ngase ia e pe ia ngongu ka walu le lisi pe ia nonu ka fa le upu vo ngale o ka kalo vo ngale al ko inga ho ale fa finge vo ngale kofi ka kalo fa mai to fa lo yesu ale no wangalo le amen ya ngalo le amen ala wele si dato to va Talofa dato wala no ya Talofa mau ila ngau fa kwa sa mau ia so I forma nuia ere kai or kai me ar wingong ia ora so wi lo ia ere la va me ngong o la ngai kau makke mer ko sala fai ngo via ko to lima le nu wala oi malo so fu to lima ia ore e lu para wala le fa so solo pinga wenga ia pe fa nga ni kai so wa ia ore la vole sa ni mere fa oi la vole sa au foi ngi ave foi le se ma me ku po fa la ni kai ai lo ko ke mo rua mo i ko sa lo ku le si fonga mo tai to lima ia fai ma di lo sa lava papale pe ama lava le on sa ia manuia ne ya so ifua ia so ifua se foi mali o anga or kai au ia va ai ia ai onu sai o le lava le onu sai le ki o vol ko ingo yop io le ko inga e se le on sa esa o no le si ko inga langa kau kalanga foi mai o ai bo fiuma fo po ai ko inga ku spa ia le on sa fa mai le ki o foi ko inga la panga ni mi o sai va Talofa dato to so fu manguia lo ma ni kai au ia so fu manuia le ia se mo I te le ri po onga ngong ngong kau fai mai me mo toi do alo pa ia ko pa anga alo me te rua ki o mamalu la ngo ngai o ke uska ia la va panga solo ngo po oi ai o maloa kalo fai bo malanga credits sa o le tau fai o le tau fai lo mai a tatou bukala me le tau lumbi nu tau tatou se le tatou eterina tatou eterina's top 10 fa Talofa tu ya rina ia manatu na ua ala nei tai au e le aonga e mai se fo fana wa aonga fa malosi le ua koe fiaso le uto tas ia malolo ile va se fo ia ma tatou ta pena tu ile ile seta wa te lo malolo va se fo ia ko kele leo le anga ia nga meo le seta ia fa malosi fana wa aonga le koe umia ia malolo fula ia leo le usu le ala pol tai au ana po wale sa ma tatano atu mtafili ya ile taunu mai o le sunga ia tupa ia sa wele lavanga po o ki ofisilia to fe misali ya nga mea ia le seta la fa to tafili e mo ki ngoanga fa asin ya e mo ki ngoale fa asin longa ko fingal ale el fa asin I foi e mo ki ngoa o la sa ku malaupama ma ia manuia le afio mai le suafa o le ali o sana I mea upito lunga awa long ko finga nga mai aso la kiki e makua ge ala afaila o suile asing ia o fa afkai nga o suile afrenga o suile long ko finga alo malo Dwayne ia tato fero la fa ko nga ia tu ia Dwayne fa sana malo longa de tau no mai so le lai sa fa ki ke ka ngu mai wa umaka ko me fai ki nga ingo tu le po ako o sa kasi ala tu fa to tu tu tala fa to
o le vanga fiale o le vanga fiale kalo fai ya la ua anga ya tu malolo nga ento tali mai le fia na nei ai mana tu mawila no le ua tonu mai le afoli tu la fitu ya wa fo ia a to eta tato to fo i mai pe amai a tato telefone le valu to eta tala lo la io tato la ina fanga solo tato fa so nei tai au al termine la tato se el tato por kalame o le Eterina's top 10 Tabu atu tātou Eterina's top 10 ta fatal fatua i le tamatai a Eterina i le rivango le tai au i le pasere mai la fai le fetu lima fe mai walu le po a toa. Walu ole po atoa e maua sa umoe ilo manatu atu ya oe ua e tua ai ua sili atu se tasilo manatu Apaiolea, ua lavalea, apaiua e musu sa se pai mai se upu, ne te wape ole tasi upu. Moa molulu, niu pulu, asili ona paa pupu. Me e tongi le moa, ole mata ai pupula nai ona mata e pasia ole mata ai pupula nai ona mata mana tuaina sau upu ole apai atua e pa misa ai se ale pomai o amafu ai no fuli tua mai apai ole mai se upu, ne te wape ole tasi upu. Moa molulu, niu pulu, asili ona paa pupu. Ne etrongi le moa, ai umulo napa, ne te ole tasi muangana. E pasia, ole mata, ai nai ona mata e pasia ole mata ai pupula nai ona mata
Ole a so
le tabla wati o le wata lo sifulu bedu te tona ta lea o le tu live valu le tu tu mlanga le tu epi o tatu yai I le tatu pese sifulu o le terinas se mai le tatu pese risia tatu fatunga mo le terinas le pese le mai le singa sua o Felisa Mikaele o whaingoina o le maltai o le vaveao e fatal fatua I le tumatai e terina na foi o suai o hao o le tai au
Whakavalia o teide me tama o le lau mua o puna oa i whale ula ma le pesa na ia lau waki ina ua Joseph Fulu minuta o tuto le tale o le tūlai valu. Se mai le isi pesa o le tātou e te rina le whawhianga le mai le whailia le laoso. Le lātou volume lona tonu pesa o whaingoina vai atu aso le lei. Talofa le tātou tunu. It's a reader's top 10. Ma
Whawhanga mai le Vision Recording Bands a sa le lau whama na ua tāle walo. Mana tu le ua taulunga te fo ima le Eterina Stop Till le mea so tofi. Se isi o na whapoponga I le awhalifitu I le tai awa tai la se whareile. Ai o leo la se atu wale to wina atu o tātou talafou mai vai whanua pe o na tāperina le vaenga o talafou. Ia ma fungaina ia le tumata ia mafa taumata fa vai us mai ala fa fonga. Whapaponga I Talofa le tuaiti I lunga o anala leo 5 fa o amo fa mo tasi o fitu tesi malifa iba tasi tesi malitasi malifa mo iba lua tesi malitasi malunga o le sino mai ngoa ia I lunga o le tuaiti Facebook page palala ata le malo le TV iba le silpaponga o Samoa le tuaiti Talofa lava o Talofa mole nei tula. E yaini so tu malolo ono atia se vaengo ala to se leni o le miliona. E mafua mai ona o le le mulimulita I whainga whaavai. O le whaongaina o se leni o le miliona. Na sauno ale minisita o tina me tamaitai a tina e wafio anga manga fiso tai. Honorable langa aya ti e tu au tufunga. O le naunau ta inga lava ya manino le le ripoti. Ya o nga tusa le le ima ala fua o le miliona. Ma e le tu whawina le ofisa. E sa ili lava ia mautinoa o loo whaamahoni. Ia mo ia. Ia ngai kumalo ia le lape. Le ala fo inga pe e ngoki ai seisi vaenga o kupe. O longa whaakingoinga. Palme o le kalu sanga I kumalo po o fongo whaavai. Nga ia mangingo. Longa whaakingoinga. Ia ea le I li poki wal mea leo le e ngau le ofisa male makanga aduenga I li poki ia mangingo le lei ma muli I ka iala ia ma la fua o whakao e pe al mele a umaile li poki ua leo nga kusa ma le whakingonga o le se vai ngā kupi o le milionga ia o mea la ngā e le mwhainku whau le ofisa e kakauanga mangingo na sa ili po fa maongi ili fucking wala leo o asisinga ngei ma I sanga moli mawinga o lo fa maongi fucking ngon polokiki ya pe o menga ya mafuanga fa penga o le muli ta ia la fua o le ali ai fo se fa ale tonu ma to ai le fa amatu ina atu le seleni mo le fa atinongo polokete le tu malo a muli ka ia le la fua o fa ka oko ia o nga kasi manga lue fa kasi maleli poki mal fa kingo nga olanga ai afa pe au mai bo esele mela wo fa nga ia ile ai le mal malama ia le makanga lue nga ma officer ia o apenga ile o kikam lo yesi e sa wa esembe fa nga e kawala nga malama ma mo mia ile siki I menga fa kingo ia
Ngofai ngofia le. Ngofa makua le ngokia. O le vaiaso na te enei na asia ai le te fono ma le komiti whaafoe o le poloketi mo le manuio i tu malo le miliona. Ia i tu malo e 5 ma le tasi. Ia lato poloketi sa mawhai o na whaatino. O le whaasoa ma sa ili se fina ngalo o sui o afioanga a wale puipuinga ma le tausia le lei o whanau. O le autu le o se whaatalatala noanga sa whaanga solo le vaiaso na te enei. A le matanga luengo tina ma tamaitai. A tina e o afioanga maanga fisotai. Ma le sauwha inga o sui o nuu masui tamaitai mo upolu masawai. O lea whaatala noanga. O se ilo ilongo le whainga whaavai mo le tausinga. Ma puipuinga o whanau lua afe lua se fulu. Ile lua afe tolu se fulu. Sa fula sia le matanga luengo tina ma tamaitai. Le tūlanga o le soifu o whanau o loo iei nei i Samoa. E au fiai le tolu se fulu malu paseno tangata anu o Samoa whanau iti. Mai le pepe se i o atu i le se fulu whatau sanga. O tūlanga i soifua maloloina. O le mai ale leo a onga. O le puipuinga mai so o se itu ai ngā sawanga ma o onga tala whiangai. Sa whailo fo i le fiso o ta inga o tiute ma matafa ioi. O sui o afioanga, e alaile le wha malo sia o whenga wha vae matu la fono, e afioanga ina ia malu puipuia, ma tau sia lile iei whanau. E whaafe siri sa ta iala iai le wha atala noanga. O lu itau ma whaafitau li le tau singa ma le puipuinga o whanau. O awala o lo whaatino e fo ia i nei whaafitau li malu itau. O ao ngā nei whaatinonga e whaititia e whaafitau li malu itau. Ma fesota inga la lata o tū la fono o afioanga, ma le tū la fono tau whaofi, e puipuia ma tau sisia i whana wa Samoa. O nisi o vaenga taua na mawhaio na whaailo mai e te etai o afioanga i whaatalanoanga sa whaatinoina. E au fiai, ua vale tū lima le tiu te whaanoto i whale o mātua, i le tau sisia ma le puipuinga o whanau. A afianga o fesota inga whaatekonolosi ma le interneti. Taunga tā ma mawalunga le tau le soifuanga ma le tamau a inga o Samoa, wa le ngā whatia le tau sia le lei o whanau. Te a mātua a le mautonu wai whanau ma lo lātou tau singa malu a o tuputupu wae. Whaatua tua nai ma le amana ia whanau, ona ua tele le taimi o mātua i ngā luenga. Le lava le silafia ma le tomaio i lātou o lo o nafa ma le vainga o whanau, pe a le ai mātua. Tu ua e whanau a onga ona ua le lava le tamau a inga o mātua. A afianga o whainga ma swinga mai whafo e pei ona iai whaamunianga whaavai mo whanau. Na mafuli fina ngalo sui o afioanga e lango ai le fausia ino le tula fono tau whaofi. Mo le puipuinga ma le tau sia o whanau ma lo lātou tali tonunga ia whaamalo sia le anga nuu ma le fiso o tainga o a inga Samoa. O le au telenga o nei tala noanga ma sui o afioanga o le wha mautu o le whainga whaavai wasi tu la fono tau whaofi e saonga le mu ma puipuia i whanau mai so o se tu a ingo sawanga ma mauava no tutusa i au o nanga e malu puipuia ma tau sia i whanau. E tolu se fulu wafe le seileni wa mai a sainiel wha ala patupatonga le Samoa to Kilau Association Recyclers e fesoso ania ile wha atinunga o ngā luenga wha ala patupatonga. O le amatanga le vaiasonei na saini ai le afionga le minisita o tina matamaitai a tina e o afioanga manga fesotai. Langa aia ti e tu au tufunga, ma le sui o le whaala patupatonga le tamaitai a Nancy Vito Alefosio. O la pisiunga o lo ave iai le whaatinonga o le poloketi, ma o lo o tuli lo ai le atunoo. I le sini au tu ia whaamamalo tātou watunoo. Sa whai le matou campaign po le pilot le sa paleta ia ongas fululua le na matou ave cages e awa i tuena all types of plastics 1 to 7. After 3 months we told masina wa umana we se meo le ongo wafe 6,000 more than 6,000 kilos of plastics we were able to collect be ao mai matele avena landfill o lo mato whaangala te mi nei po o lo house mato e ave whaangai recycle o le PET bottles o le whaapea e afoling o le ave Coca-Cola. So like I said, our goal is to divert from the landfill and to recycle either locally or to export overseas. So it's a le lava o le
o lo fo ile masina lava nei o le a se fulu tasi communities, and we're happy to share with the media too. O le amato e au mai le waste o la pisi fate kolos. Is fulu tasi la ia communities po no uia wa approve mai le MNRE matonga le fate se MNRE mo le spread. O le afati no inga luenga le o le nga lapis again o le go divert from the landfill. I recycle exports ia lapis ia whamamai stato atunu. E nā o le paule whaafita o le o lo whiangai ma le asosi. O le lava leo me whainga luenga e whaonga ina mo le whaatinonga I le au ino lapisi. O le lava resources, so tele foi sosani mane malo matato bloketi o le sosani foi built up by mato equipment resources mana o mia ai o le challenges with the public matato atunu o le tamfai le e sui le mindsets o tangata ia segregate lapisi le tato le masani atato ta se lava lapisi o le tamfai lava o le alu foi o le tupe foi le fatu le watu ina mai le Ministry of Women o le folingo o te o tu ai I tu malo e fai le campaign ma le awareness in melo the segregation. If you go on our star page, we just launched yesterday all the weekend o le au ina mata o le lapisi le o le fangu ma le tini apa lima sene le whapea la solua ono aperila o le awhai le mato ma le Coca-Cola mato partner ma Coca-Cola whatai fo le mafo le alawinga ma le space e whaonga ina ia whai le whaalawi loa lea Ele na o le pau fo I leo le whaala putuputonga na sainia le lato mahdienga sa tu ina atu ai le fisoso ane le mtanga luenga o tina matamaitai. Sa whaamanuina fo il whaala putuputonga le Salvation Army e pei ona iai le lato seleni e silia ma le lua se furu wafe. Tala mai le Pasifika, tala mai totonu o tonga, o le aso le taunu uaile au malanga a niso minisita o le malo New Zealand I tonga. O le au malanga o loo te itaia e le sui pālemia o le minisita fo I le vai fafo, Right Honourable Winston Peters maniso minisita e to tolu o faipule le pālemene, maniso tangata fai ngaluenga le malo, mai o atu I le fa se furu le au fai o le au malanga, o na o loo au fiai, mata I to alua fa apea le vasenga o tusitala. O le aso sifulu maletasi o le awhaatino o mai whunutanga masui o le malo tonga I mata upo o loo fietala no eina. E le o mautinoa po le atonu le aunga o le whainga malanga. E peio na reportia le ofisa whaasala lau a le matangi tonga. O le pale mia o tonga, Honourable Dr. Aisake Eke, malana ka peneta o le awha a whailua ia le taunu uatu o le au malanga. O le aso se fulu malelua o le ato italiwa le whainga malanga a le sui pale mia o New Zealand mai tonga. Tala mai fiti, e wha se fulu tausanga o se lii o se tangata anu o fiti, wasilia male se fulu tausanga wa Maui New Zealand, wa maliu ina ua lavea ile no fua afi. O le nei wha alavelave ma fua mai I se wha alavelave tau ta avale, ina ua feto aile ta avale sa wha afoe le nei alii male no fua afi. O le tūlai lua I la waule le asfaraile na te anei na tūlai mai aile wha alavelave. O le nei alii e swafa ya Saravin Singh mai kulukulu I singa toka. Wa whaelua leo I New Zealand o lo whaanga solo ia I la tau suenga I le nei mata upu. Wa whaelua foi o lo ta pena le awina mai o lo na tino maliwi fiti e whaali wefuai. Talafona, manu ia tele whi au mga luenga le nei aso. Whaafafonga I Talofa le 2AP I lunga o anala leo 5 wha o amo, wha mo tasi o fitu tesi malifaa, iwa tasi tesi malitasi, malifaa mo iwa lua tesi malitasi, malunga o le sino mai ngoa iai I lunga o le 2AP Facebook page, palahala ata le malo o le TV iwa, le si upafonga o Samoa, le 2AP.
Timber one tea and land to a pee or lewas, who told me to tell you I nail to line van late out. Now, fat for my Tobidato Tato Talafo, my way for do a pay on tapping le vine telephone, Yama for an to and intimate Yama Fatomata. Vai. Ya, le nei lava taia o le so lona se fulu o le masina le nei o a perilo le tausanga e lua felua se fulu ma le lima. A pe nei le tausanga le a lua felua se futas e manatua e fo i le nei aso o vesita tau le whaatali ai leo i unga o le whainga palota le lua felua tas. O manatua fo i o le aso iwa le na i le tato whainga palota le fo i lua felua tas. A se fulu loa lena fai el fai tau ngā loa ia. Fai tau ngā loa ia. Ia, pe na isi o mea sa tupu le tātou tunu. Ia, wa le ua to e paune o le tausanga fōlo lea o na whaatino leo le tātou whai ngā palo tele e maui. A to ai le lima tausanga o le nei fo i paia inga. Ia, o mea na tutupu le aso le nei mana tua pea. Awa o le hoa tala no ai le vanga le palonta ia o le fa mo este mo le so a le o le a fata si mai ia tato fo i o le tau se fulu va ai le ai fa awa o tato po kala me fo ile o e malau palota o lo sao o lo leo i le fa nga filifilinga lo tato watu no ta ua lau palota e ta ua le palota wa o le palota le fai on pe o lo leo le e fa leo ia e ma fai ona o to foi lo leo i mene o fai nga fai unga tatu tunu le fai mai tai i la foi malai o tia fau ia e fa Talofa su tatu tunu ke lor ko ke le ia o le ua fa pena ona ta pena anga ia tul mo tele sala fai ia e mai se ia ono le ua tatu e foi le vai tau tu anga ni so fa na o le tu o to tele o nai fa na mai se wa onga foi tu moti ia manisho e kalesia o ilfa mo o le afa pena ona mai ai ia nei vai kuanta ia i le vanse fo ia onga umala va tato malo ia ma le to telefo ia le ole ato fo i se vai o ko kero ka mai ia o ila to lo malanga mai le mo tato mo tu se la fai Nyoe ia e Talofa to fo tato ofisa wala e sa la fai mo le tau no ina o le tara noanga o mo meo whainga whaavai lea sa a mata ili vai aso nei upolu. Ia la o se e atu i sa la whai maa lo lava le on sai. Manuia ia le whaamoe moele na i le aso le nei. Ia ai Talofa atu fo i le atu nu ula wai lunga o le awala tele la wapo tu i le kiu fo i le o le poloka. Ia ole ongo sai ia le o le pawanga o le upu e kako ke whaia. O le lava papale ma lava le onu sai. Lava le onu sai. O tau ave pasi ia se i tau tua na. O le fau tuanga i tua tupea. A fai e kilo koe ke le lau pasi ai lako e ku. O le wa afa le ia le lea ke ku ai. Ia se i alofa se i ku wangi kua. Lea pe o nga wala au mai fo iskamo to lima mai o isala fai la ela ngala vea i fo inga ia ngel kai au ia ol fau tuanga tato nga luenga i fai fa atasi tato nga lue fa atasi lunga le awala tele ia le fo ina fo ia ini ni meo ni fa ala lave ono tupu mai ia wa ole upuale ole ono sai ole ono sai le o se mea e fai ngo fienga mau ali va ai Peve ngo fai aku i koe inga nga. Ia el mea nga wale nga se sel ka koe inga ole ika ile. Pe aku so fai mai. Fai mai ia kako ongo saim kako lava pale. Le ki o fo nge koe inga o la panga. Le yo pulo ai o so mai le ki o fo nge koe inga o la panga a lava longa ongo sai. Ia toa lima. Lava le ongo sai. Lava le ongo sai. Au wafufu ile nei upoli. Ile upule mai o le ono sai. Ioi. Ia wa pe o le tau mai ai le upulo na si so no winga foi le a. Ko so le ola ka sai foi le. Ala o fai mai o ongo Wa ka o fia la ka sai ia ongo ia a fai o i se so tato lo ka sai ia ka ko ka o fio fimak. Ioi. Ka o fio fimak pe o ka o fia la pana. Sao, pe ka o fia la al ko ingo la panga. Ia tamai tia onga fa nau ia ono sai
le fia moe o no sai le lava ia ko ki a uma le la uma vai ia so ia mahalo lo ai tu wanga o le nei kwata pe ona fai atu fo le taimi wa sola ia vai fa lele so na fai a onga fa mau le lalo o man ko le fai a onga hoinga le va ai le nga fai le lako po le ka uia so la le aro English ia saulo mal lo ku no mal vasinga ai fai fa ka inga vai le ingilisi ia mai lo ka ngolo ku ak fa pe no mal fangu ka mai fe siri lo mai now class what's this ia fa mai lo ka mai that's a bottle ia mai fa nga ko fai again mai that's a bottle ku lo mal ka malo ai lingi lo mal vai ko ngol fangu mai lo la ki lo mai vasinga po le kala la fa ko mai now who is in the bottle Ole vai. Se malo mai. Nga e maua pe ia ma inga ele vas nga leo ki vai aku ai. Talofa i tātou paanga lo mafuta mai whatalofa tu le sunga i manono mose kurene ia le whaftai mai whatalofa Talofa tu tamatai a te pora good morning from Pesenga lo polo ka kuai oi kalo faya pola Talofa ya pora ia lavalo on sai pe la pana ia lavalo on sai po la pana ia tapo i alifa tapo i good morning malo le usulita malo por kala mel ne yaso ia Talofa tole sunga ia mission no Talofa Talofa mai ia mai nai pili Spain stari o kele la ko li me stari o le tu vai tole mata mai le tamatai anu lua o le ngai lua o yo le nei oi kalo fa no ma lo lava le la ko le kai ma le la ko le ea ia a fa inga ke polo ka mai lunga le wala a me ke le ki fa mai ai kai ngi fa tali te me o mal polo sei fa sia va usu ma sia va ia sei fa yak se la unga wa vo le a fo le ngo le ku la au mai ya ku mau e sa onga kalava ai a fai a koe sao i pe kero ia oe ai se me pio fa sao lava oe ai la tau foi lo whaafonga mai ia i mautanga singase i foi ni so i la tau e whaafonga mai mautanga singase ia whaatalo whaatu ma lo le ong sai pio le upule le wata wha mawhalani tai o ong sai ti ngā o le tino mawhatianga ia wa fo ini mea wa le fe tau ni tai au ia ila tau lai mafuta mai mauta malawa ia ongu sai a wala mai foi wale ise kupe e fa ka wale lancha ka mai ki ia ongu sai o sai ia le wala e fa ele tuai e fa o tuai le mea te mana o tai au ni ali va ai le isi mea ongu sai kala fa fingi o le lau ke le loa ja lo ko inga ese economy good morning family fia mai ni tamatai anu lua vai Talofa mai va pe angu lo ke le lo le ngi Samoa i vai le kinge ese le sawaru savai o so aku ko e pu le a foi le ngo e ja o le fa sa la ngo le la kapia va siri engai i le si kau sanga nga ke mi wenga le lai fa sa la wa tu ap live wenga lunga le ki o ka ko ka alonga mai o le apia pa ka alo man Samoa ka alo ai loa ia nga le ki ka ma ka alo mai sa vai le sa ka alo ka ko man Samoa mai no markala va siri eva ai sawa wanga sikoa loa mai sawa mai oi i le ngu le sawa sawa punga le pasi sau o mai le wafu pu ele va o so le va sau ko pu el pasi o le va sau ia pia sawa sau sikoa ila lo le ko le apia pa pa penga umaras ke ngolu lua sawa le va lele sau punga le ile va ko ya lu sa vai sko sa vai ai uma fongi sa vai ko sko ngi zila e sa ole o man to vo le foi fe au le sa wa nei foi fe au te le tu pulang ole no e fi o meni o talon foi la kapi to lengi ai la kapi o me o foi fe au o le te le tu pulang ole no e o i to lengi la kapi ai lu ko se fe au no ma umanga
e pe e se ita sia fo ile ia talo na manga ora ma fo ki lo ko ingo so ke mi ke ringa lo ko ingo le fe au ile no manga la sto nai a fia fo la sto nai e lo ko le fe la sko ngai ia fa ko a fo ia se fa inga kan alenga ke lo le ia o ko pulanga o malonga ngu e le ma se manga o nga fo ila le o le kapi a paule le te mi va no te mi o mai ta lo ngai la bo le sto nai ia ho lo le sa fa li to nai na fa lo le o le tala fa ia wala wa tu I la fo itu pulanga o mal tatu e kale si o te le o le wali e ka alo le kapi ia o ku pulanga la ngai kale si o kala o mai ia fa lo mal tala fa lo ngone le mai o to e se malo fa ta u lo to ta le ni ai tau tu na ma o to a to wo to ta alo o ko fa ia me ko ka alo o le la pia pak ai ko skol mo manga fi Esa o hila esa dia ngai mo ka alo ngai fa ngai sko ngai esa o fa sa la ngol la kapinga oi pas ya tutua oi na we ya fo ile first five pas ya tutua ile afa alwa kwalo la yo le wa ili lo wa sala lo mai ai ili lo male polo lo fa wa le was se fa ngol kala o kope al fa sala ngol la kapi alo ya pasi atu al watu numa poe me da wa ili lo mai o akusa lela alaka lenga skor ka ko mai ai ili lo male polo lo fa le pa fa nga le fa pe wala mo fa ili ya ki mo fa pe ai ili lo male polo lo fa ia fai mali vai ke no tangi no mal telefoni pele se aso fa now ia padalo fa ta to claro la evaluación ya talo no ni pai oi se malo soy fua ya soy por la ley lo acción nga lo fa nga ba ku nga o mai mo ko inga le o nga sang pa nga masangi mna ba sia ka ko kalama ya lo kile kwa ya la ko wa botenga ni ya somo au mga ganga ma voi fu kwanga mo le le a ku mai nga ya le tele nga ngole ri la ko ya mesel malo suki mo po lo ko fa pa ya wane pong ai nga ka ko wa ku mo le o le ya mesel ya ngai pala ku maria ngai ke wa ba o mo wa ti ya de kai mi male kai dai yo ngai lo fa ngai mo ki pe ya no ni alo la fa tai no nu mala mai ya man via tele ne yaso ya kai la bo dai a ma fo ku ngi kai mi ngi di vai le ka ko la tai le ile tai mi o le aso maliu fa mena tuina o le aso pito silina ta ua le lalolangi o le aso le na mali wal tato fa aula wa tato wa tato malava e fai lo le kala o le kala o le aso mali wale ale sia onganga o la iki ala ka me ia o fa makala la kam kikire o ia mau e ke ko e saulo ka ia ngai vai lo le o sasalo ma o ia mau la pep nga ku wal ka malo e lunga wa lo fa makala fa mai o mai wa nga ia tu lo fita ma wala to fasa tauro loe wa fiwe ka ma ke fa ngola pe mai la to fasa tauro loe Yesu i to tono sa tauro i to tono kolus ia kali mala au alo fa to ia fa kana fa ku sa se lua malo ia no skala nga mo wisi kai lava ia ma sunga foi vai fa ku umar so meong ia a kenga nga ana fo o fo I ai me le polo lo fari la larga ka e mawori ingre no fo fonga malo avai ele fa peo lo ka ya nga e mi mai la o mai ka ya le
lo lu fenga ye ye so mo ia fa tai mana venga va mangia le ku lo lu fe au mo lu ngar venga ai ke le lava mangia fo ni tai au ia fa tai ia se fua ia fa ale ke vai ke foi le talie mai la wanga i nga mai pa ili le poro le fali ale se ga lo manu vai pe telo ia mai se la o la lu manai a ili lo ma le poro le fali al mea ia sa wava ai mai a sa o so le va sa le pasi sa si koa i la lo le pou i la pia pa vai ile fo le lo fali le ngo ai fo ile ko inga le malonga ka i fali la kong ia mai na ola e o montuele se ma na ola fo ile le e toli popo e popo fo no le si o tala la le nga fai le tamalo no tali vai ka o marka fai ale mai a eva ai tu lo ua fo le ngone me bo o mani tangata ona ili lo le fai ia wali ni mai mala toilu kusala le ua wo nei kusa wo pe ua lata si to ina ilunga ai na tango ko kama fo le ili fo le fa tai tai so nga ili ar kama ki vai le sau kusanga sau punga mai lo ilalo sau mala ko ilum tu sa o mai le masesi no me mala tala tu tole o ile nga sau mai le ai le tan o le ko nga fa kai kai aku ya la ko mo o ko nga fa kai kai ka fai sao nó yêu coi inga sao nó pa lo pa mai vai la o ele o kaulo cho ai pale di mai mau lo fa mai o vele o kaulo cho ai lungo la ia se ka o la le ia se va ai e o vele meu fa ka mo e me ka mai ki ko inga kali akula ka vala ngai ka si va ai la le o chai mi le se tato por calame Talofa toto ma lo se foi wa yo ni va na kaya ia so fo manguia kana ba ka go yo ka ba wa mai fo yari disi ka ba ngai yo ka ba ngai ma ka ya ki ka ma lo ke se va nga le ya ka ba ki wa mo ka ma ka si ko ara ka ba ki ngar ko di ba ka ma ko ru ke te wo ke ko ka ma ke te di ba ka ma ka malo usule le koru ke male dua kama ta baru kama ko wole di ma baru kama tira ka pesa kama ya banguya kaya malo la banguya folta yao ia manatu ia langa le ua sau ni mai le sia tato officiale mo le lato fa tanuanga pe ia ole fa la putonga tau ia fa la velave fa fo se ile ACC ai se yusu atula ta pese fa manuia ia soi fo la to ina mala mai liva ai ia sau ni mai lau malu manuia to was so fun now manuia to was so fun now manuia to was so fun now fa manuia le atua happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, everybody. Happy birthday to you. Famanuia le atua i oto waso i fua le nei aso hip hip. Hip hip. Ia manu te le ina le nei aso Samoa i tiu te mga aluenga. Lava singa ese o le awhianga iai mal tata watunu.